Hi guys, haino lamsukpiro ani YouTube channel o tei sari kaham jotono no kha khaio jotono kaham tongna hwnwi. Eko tabuk hwnkhe ang khe chondrokola khaina bagwi ready khaina jak ta. Eko omo hwnkhe suji songwi nakha, ang hwnkhe to yokliya, bui hwnkhe baksa yogo ta. Eko tabuk hwnkhe ordek khai se paikha, hwnkhe bahai khe khai ang nongno phunukgano. Camera bo chaknai kwrwi hwnkhe bai ko haino seng soi songno khaima tongjago ta, tabuk hwnkhe kisa bathagwi nongno phunugwi tongmani ta. Tabuk hwnkhe ang amano se cameraman khaima risuo, tamni hwnkhe chaknai kwrwi bwla aswk video khaisi maliya. Haino kisa khaio phunugo amtwi khe ma tongkha ta. Hwnkhe bobo haino ayang serwi tongo hwnkhe ang khe yang swlamo, bo hwnkhe sero ta. Ko khaina rwngya haiphano haino khaikha ta, tabuk first time khaiko ang bo waisa phano khaiya ko bwla. Nala haino ko rwja rwja wng thangsio belai khe belai. Suji da kom rwjak kha saimaliya aswk to se phuli chaliya. Hwnkhe haikhe no puila ni simi paithak jora naitongdi ani video no choya kwrwi. Hwnkhe tei ani channel jara kwtal wng tongnai rok hwnkhe like tei share subscribe khai rwdi. Haikhe se video kwtal nokhornani. Eko tabuk hwnkhe swlam baikha, bahai wngjak sabaidi, waisa bo swlamya hwnkhe ba tabuk first time. Eko tabuk hwnkhe nainaidi bahai khe serwi tong ama. Pura toktwi hai wng tongkha kormo khai ta. Naithogwi tongkha colour ekdom no bwskango tei naithok camera wngkha bomtwi saimanya ta. Eko nainaidi guys no nugwi mankha pura kaham wng tongkha toktwi hai. Hwnkhe haikhe no aswk kwrwi khe omo no last. Hwnkhe omo serbai khe wngkha to paikha ta, tai hwnkhe to serbaijak hwnkhe ba puila o no ama ang khaio hwnkhe bo hwnkhe sero hwnkhe ba datin paikha ta kam. Tabuk hwnkhe serbai akoi chawi tongo eko. Aswk twima khe twiliya hwnkhe tobo chini bwtwi o rwnai hin tongo ta, tabuk hwnkhe chini bwtwi o rwi swkang chawi nagana hinwi kaisa chai tongmani ta. Eko nainaidi aswk wngkha, aswk kwbang to khaiya, haino kainwi kaitham khaio ta. Chwng simi simi khe ba chanai. Eko tabuk hwnkhe chini bwtwi o rwi tongo kaisa kaisa khe. Bwtwi se belai bang thangana, chini hwnkhe komso tong si hwnkhe ba je tongmani bebakno rwi rwbaikha ta. Hwnkhe aswk baino ma choli sinai tei tamo khainai, chini bo paima jora hwnkhe ba. Suji songma jaga bo kisa rwi rijak hwnkhe ba kom wng thangkha ta. Video rok khainani time se kwrwi khe aswk, tamni hwnkhe ri mamang tagwi tong bwla haini bagwi o sao bui kana hwnwi ta tag rw hwnkhe ba phat phat rasro nango hwnwi tagwi ma tongkha ta. Eko omo hwnkhe ama tini khosoi naharmani kakumu kheto o ada rwtwtwi ta. Kwbangma phung khe twi bo aswk bangya hwnbwla hwnkhe hai sijagwi tongpho ta, twi kwchwng wng tongo hwnwi khe ba. Hwnkhe omo to tini chai maya. Eko tabuk hwnkhe dipor ni bagwi mui songna bagwi ama wngkha sora sirigwi rwkha ta. Eko tabuk hwnkhe a gura saina nai tongo ang. Tamni hwnkhe omono wngkha bai chasinai ta, sora bai chasinai hin tongo, hwnkhe tabuk saigena. Eko omo hwnkhe chini muiya phwranmani ta, tini salsa bani eko rantwtwi wngwi thangkha, satung bo aswk tungsukha hwnkhe ba khwna tei salsa phwrankha hwnkhe se wngano. Tabuk hwnkhe ri tangnani aswk jaokha, tini jeske phano rasunani hinwi tongmani ta, rasui da mano saimaya. Hor wngwi phano rasunai hin tongo, hwnkhe ta gana kho tabuk teisa. Tai bisi to nangglak, tai habasa rok hwnkhe no chowan hai ma tongo ta. Eko tabuk hwnkhe apple chai tongo, hwnkhe ama ri tagwi tongo ta. Ang hwnkhe kisa rest khai tongna kha ta, haikhe no jono waisa khe ma taglai jao. Current bo thang waisa phai waisa wng tongo. Phung kaham jotono no, eko rignai rasui paikha, tini phungo sama rasui sio. Miya hwnkhe to rasui maliya hwnkhe ba current thang waisa phai waisa. Hwnkhe tini phungo khe ama tagwi rasui rwkha ta. Tabuk ri to takjaknai tongkha ta, rignai to soi paikha hwnkhe ba.